有我带车，因为我带个二十多车，带个三车，二十三个二个的。那到伢是做土哥，那就改到了我的家呢。我弄，我弄通了呀，因为我带那两个白话，我弄通了呢。这那路真是东，都要都东，古要古东了，他那包我靠街了这。ยูว่าแต่เนี่ยจะไม่ปั้มหมอกลูกจะอยู่ตัวจะมีหยอกหมอกเจเนี่ยเจตาตูลูกจะอยู่ตัวจะมีหยอกเพอเจเนี่ยมันโดนปอเจตาเจยังยอดต่อไกลตัวหมอกไม่ปั้มมีหยอกเจเนี่ยสาเจตัวมีหยอกยาตุเพอเจเนี่ยจะเขียวยอดตัวที่ต้องเตะเจมันยอดตัวลูกขาดชัวไม่ตุได้หงจนตุปุ่นหงจนเต๋อแล้วนอนร้อนหนอนเจยังยอดเจอยู่ตรงนี้ตัวไม่หนัวเจจะอยู่ตุ้มเพอเจนึกว่าติลุ่มไปหัวงอลงแผงนะเนอะตุ้มตุ้มไปหัวงอลงแผงนะเจเนี่ยตัวโตโจชงเจเนี่ยแกเนื้อตัวชงเนื้อสียังจอดสีนะเจลังเนี่ยแกไม่ตู้ก็จะหันเข้ามาสวดสีโตเลยเนอะนะเจตัวตู้เตียงจอดอยู่ตัวนะเจเสียหายเสียเจลังเนี่ยแกไม่ตู้ก็จะหันก็ยังมาสวดก็สีนะเจวันนั้นก็มันจอดักอันจ้าก็มันก็ตัวนั้นแต่เท่ก็สีตัวลวดก็สีตัวนะเจ๊เทลีตาลีมันจอดจอดจริงของตาก็ตีทั้งกูตัวยังแต่จะรู้หลังก็ใส่ตัวตามันก็เจ้าเสือตัวก็สีก็มันปลอกกระทั่งปอดทั้งส่วนรูปงทารหอบหลอกก็ตีใส่กูแต่เทวันนึงก็ปลอกเจ้าก็เจ้าเสือตัวก็สีเนอะให้ตัวตัวเจ๊ตัวตัวเทียมจอดดักเต้นท้ายมันตัวนั้นตามเทศีตัวรถสีตัวอิสระสุมันจะจริงก็ตัวตีทั้งกูยังต่อรัวแต่ตัวอินดาช่วยอินดาใจสีโตมันปลอกกระทั่งปอดทั้งส่วนตัวป้องทารกตีใจกูตัวเทวก็อัดเจ้าสุเนี่ยจะกูนั่งกับปลอกเจ้าเจมือสีโตเจเนี่ยตะการอดเจหลังย่อเจเนี่ยแค่จู่แค่จีตัวโจส่งจีจะตัวกูอัดส่งเจเทลี่เดียตะการตัวเจเทลี่เดียก็มูเจจันน่ะก็หมดแค่กับจิตตัวนั้นเตาเนอะลวดลิมามันโตถ้าจิตของเตาป้องกับทางกู้เชิงเหล่าลิจังก็ใจโตตาที่มันจะโตลวดกับทางก็มอปอดทางส่วนตรงป้องท่าแล้วก็ตีใจกู้เตาเทียนหนึ่งกับลวดโจที่มันจะโตเจโอ้บ้านเราตัวจันน่ะเตียนตาเจหมดตัวนั้นเตาเทียนจิตตัวรอดชาจิตตัวเหล่าลูหมดตีทางกู้ชอบจิตของเตายังต่อส่วนหล่อใจโตตันชอลินตาเมื่อปลอกกระทั่งปอดทั้งส่วนตัวป้องทะลักตีใจกูตัดเทียบปลอกเจ้าหญิงโจเนี่ยนั่งกับปลอกโจสุดตัวปลอกเจ้าหญิงโจเจ้เออโยนเจ้ายูสวดจิ้วยานเจ้ามุจันดาจิกังกาเจ้มุงอเป้ชวนดาจิกังกาเจ้จีน้องทั้งจีเต่าปลอกห้องกาตัวเจ้แกอาเกิงอเป้ชวนดาจอดตัวมาตัวตุ้งโจเจ้ตัวตุ้งเจ้จิ้วก็ท่านโตกูกูอยากกระตุ้นตัวทองเนี่ยจะกูอยู่ตัวไอ้ตรงเตะเลยก็ต้องรอกูจะลังสีใช้ตัวตัวรอดชาลังสีใช่ลูกจะลังสีจะสินโตเจ้เอาตัวสีตัวสีถ่าสีถ่าเจ้ตัวตัวไอ้เจ้ตัวตัวอย่าลังสียังไม่ชอบลังสีซื้อนะเจ้ลังสีสาเทียนใช้ยาลินเตอร์เตี้ยนะเจ้ลังสีอ๋อวันลงทองไอ้เจ้าเกี่ยวตัวตัววันลงแผงเจ้าโดนเป็ดในห้องกาเจ้เอาตัวสีตัวสีถ่าสีถ่าเจ้ตัวโตจะตีใจกูจะเจ้าว่าหยับแล้วมาปลุกชิดได้ปอกเกินทีจะตัวใจแต่สีก็ชิวเสียอาจจะจะสีจะลงจะได้ชัวว่าจะตัวโตตีกูจะขอจอนชาสิละเจ้าตัวเจ้าที่เจ้าไม่ตัวว่าใจนี่เนาะกูใส่เตียนใช้ก็ร้อยก็หลอดตัวกูจะหูหรือมันจะก็เสียเพ่เสียจีรงก็จังว่าเลยก็รู้กูก็ยังโตตัวกูจะหลุดแต่สิมวยนุ่นดัดตัวมวยล้นหลุดตัวยังจีก้อนไม่ตัวนะเจ้ทิ้งทิ้งทัดตัวแก่แล้วลูกมันลงทองยี่ห้อไต่ทิ้งทัดตัวแก่เจ้ตัวตู้สลักว่ายี่ห้อไต่ตัวตู้อ่ะลุ่มแบงว่ามันลงแผงนะเจ้สลักว่ายี่ห้อไต่เจ้เราเนาะเจ้โอ้เตะเฉาลงมาว่าลงแผงหมูนอเตะเฉาจีหายเจ้ว่าลงแผงยังเจลิกได้จะหายเจงวลพังมลนโตตัวตาเจบ้านนอเจนี่นอทัญญาสาที่อาสุสังก็เอาตัวกึ่งตีเขามาเกิดพญาเอ็งเต้ถมูลเนี่ยไม่เลยด้านดาบตรงเอาตัวมาเกิดพญาเอ็งเต้เจ
nhỏ nhỏ chè ngô lô phăng mà xếp phê chì phê mà lông tư hải môn đồ tuột tà sư chè thay nhà xa thay sư xa ngà thay một cực bú sụp thay nhà ảnh tên ngà tương tư lọt cho chè thay lọt cho chè tê chờ tê kè ơ thay nhà xa thay sư xa lù nê xì mù bá hải ngô lô phăng xếp chá nhu hô tài ngô lô phăng xếp phê tàm bố mô con lông nô lông tư hải chè mô lông đồ tuột tà lì nê xì mù hải xế chè thay nhà xa yà tù tư hải sư xa thay sư xa có sự muốn chứ và ngon lòng thằng xe hiệu cha chế à sự sai anh xe muốn đang ngon lòng thằng xe thả chế thì ngon lòng thằng với cha có xe thể tạm bảo yếu tu có tài nè mất bê sừng có hư có lòng nọ lo chứ hai yếu chế trong lo hai yếu ngon lòng tu tà nó yếu bảo yếu tu có tài chế ngon lòng thằng chế lấy sợi chân trâu này nó à sự sai xin tàu xin tu trong đây tay tàu bé lu bé mò chè cả lần đầu chỉ đâu cũng là tôi chỉ đâu có luôn nhập lại tôi in đàn tôi xí to tôi xa nó xa mò chè à sư xài ở sư chè à sư xài hùa chè tí lâu thay nhà xa luôn có chỉ ba chè rồi nó của sư tụ nhung luôn chè thay nhà xa thiết thì tôi tan tao và nhẹ mò chè ta một cỡ số em phải nhảy mò chè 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 có chỉ những đồng đi lo thì bỏ lo chế ngô lộ phần tàu lông cá là toàn tông lo chế thay nhà xa thế ngô lộ phần là xin tàu tông thế tế tàu bê nụ bê mỏ con tàu xin tàu của tôi xin tàu có lý chế nhập lời tàu in đàn tàu tàu xin tàu xin tàu tàu xa nụ xa mỏ chế sổ tàn tàu và phát nhà ảnh mô mật tàu ngô lộ phần mà tàu chỉ xứ lưu chế nương chương cổ trác và nương nhẹ mô tàu thổ nương một cửa phát nhà ảnh tế chế sổ nương nhẹ tát xa chế ngô lộc thành đó chúa sư chế nếu mất thọ kia ta chế ca mô nhó cho hô xuyên chữ nọ mô nữ xuyên chữ nọ bà nhũng nọ chế yêu sổ yên đàn tu yếu tôi chỉ tôi kế tôi chế yêu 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 là một tờ bà ta là một tố bước thì lúc khá chúa nữ nè yêu nữ chế chân tôi tí chế thà nhà xa tờ bà là chế hồng ngô lộc thành dàn xe mừng ca lúc khá chúa là ô là chế thà nhà xa là tờ chế thà nhà xa á sư xa chế á sư xa ô chế ước tôi là cao một số tôi nhiều chẳng thì nó chỉ tôi là một cái tôi là chế ước như vậy chế ước tôi là cao một số à sư sản thì ấy mù lắm mù thanh nhà sản thì sư sản ngõ tôi cứ đi chơi là ca tôi một số thì khó chua chế thanh nhà sản chế thì mỗi lúc cứ lướt tăng khó nữa cái gió nữa cái gió này tông chua nó cũng mù nữa cái nhau gió lúc cứ lướt bầm bầm đất đất bầm bầm đất đất cũng chỉ tôi là thế nữa thấy giờ thổ tư bầm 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 đút đút bầm bầm lên lên chế thổ nó cũng tôi là chế thanh nhà sản là tôi nhiều ca là luôn à sư sản nhân động nó rõ cứ lưu chèo chả ít chỉ bông bông đất đâu bông bông đất đâu tại sao đi chè ít chỉ bông bông liên liên bông bông chôn chôn bông bông đốt đốt chè à sư sản sa thì à chè cũng tiêu thanh nhà sản hai liên trên được tua rồi chè nếu mà trong chùa có kia và cứ công ty bỏ có kia trong chùa đâu chè nên lo cho tổ kế nên dân cho nên tiêu thay ra xài cho nên có chỉ là từ tổ kế châu giòn rồi các từ sự a châu với từ nhà miệng đây từ tôn tổ chế nên tiêu thay ra xài cho một số tổ nhu tứ tôi là một trà ta có lo sửa trà trong chùa cỏ là cầu ta là cho nên cái a một trà a sư xả xe thì tham mô trong chùa cỏ còn cả của tôi là nhu nó nè cho nên sai chế nên thiên lý nè nó hay tiếng á nè nhiều tiếng đầu đầu trong chùa là khi sĩ trẻ nhiều tao mình đầu xe trẻ nhiều là tao cứ là chọn để mỗi này cố tí té trong chùa khi pro trẻ thành nhà xã thì là chọn đó tao kế nó quay trả tụi nhau miệng để chén trong chùa thì khi để chè hồ chỉ bắc khơi chè hồ chỉ bắc khơi chè để cái chè chè bắc khơi còn nó lo hồ còn bắc khơi xe chè bắc khơi quay trả xin nó để lo do lo cứ tom pro trẻ á sư xã tập là sợ chồng hôn lò chế thành nhà xã thà lòng ta hay thì các tổ ái xuống xã nó có xếp thể xếp chỉ dùng tôi còn có lo cứ lưu này cũng là ca mùa hè này nó có chẳng to chứ mà trong chùa còn có một tuần bó chê xuống đã cho lòng ta yếu tòa chế thay nhà ảnh đi phó bình tốt tốt tròn tòa lô chế thay nhà ảnh này thì thay nhà xã cái mà ái xuống xã tòa yếu xuống lò ớ tòa xuống nó xếp thể cho tòa xuống chế ái xuống xã thì thay nhà ảnh nữa thì lâu hai nó chạy cũng giáo khứ mầm bộ đất đơ mầm bộ đất đơ chạy chỉ mầm bộ đu đu mầm bộ lên lên mầm bộ đu đu chạy cũng ra trong chuột cỏ xứ chạy cây to lên xứ lọ to lên xứ nó nương xếp thể chạy thay nhà xả thế hệ kia
nên pho nên nó bây giờ anh kia thấy nhà xả nữa giờ cái toàn nó lịch sử nó bảo nó có một cái ít bây giờ lọt vào tổ ít quấy lọt có quật đi đâu nó nọ ta cái mặt toàn nữa giờ chỉ ta lên mà thoát được toàn nữa chế thấy nhà xả một cái kia tổ ít bây giờ lọt tổ tới chỉ là luôn đó mỗi lọt có để tới kia tổ số chỗ để đến chỗ nó tới tổ ta và ít nó chỉ tổ lọt có quật đi lên đó chế phải nhà ảnh kia thì thấy nhà xả nữa có mấy lúc mà chỉ tổ chỗ nó có một cái ít lần gì có bỏ cả tới lúc có quả đi đâu nó mà to chè thay nhà xã theo một cái tới ý luận gì ăn luôn chè tổ tới chi chủ chè mới có để tới kia tổ số và kia tổ lúc có quả đi đâu à sự sản nó tan cho chè thay nhà hiện luôn chè cái gì to là sư nó ơ to là sư nó xếp hệ nó có tổ chùa có cụ to mà to sư chè thay nhà hiện kia thì thay nhà xã cái gì to ra chứ có gì vậy ý tôi có tài nè ô tô cứ đi chẳng chờ nữa thơ nó của cả con một cái lô cô đi lúc bây giờ lúc ấy lô cô quật đi nữa nó ta cái mặt tua có tôi vậy nó chỉ tàu rồi nữa nó này nó ô là của cả con một cái ô luôn là qua cái theo tàu rồi nữa nó cái tua này quá chứ này cái ông có tại này ô tô cứ đi ít lần thế ít chơi mà cái đi bỏ cái tua này quá chứ chứ thằng nhà sản mân đang dịch hậu na chế ô tô cứ đi qua xí cái xí nữa chế tất cả loại nhau tọt u và u chế chế anh nhận chế tất cả loại chế cái loại nhau chế cái loại u hết tại nhau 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 chế ít lần nhau ít khó chế cho thổ cơ luôn chế nhau chế liệu tôi tăng này nó asusa tay chờ chế asusa thế nhau xin đầu xin tôi tôn thế tay họ tổ tay nu bê mong tia tay chê yap la tôn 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 mỗi nhà tệ tới khiên cầu chè nhà bông đọc bông lọ chè ở tổ cứ tí tê lì lọ tổ kia tổ yê cho mỗi tổ nhà nó ký nọ xương thà tổ nhà sẽ thể hữu nó chè tổ kia yê cho cú chè bông đủ đà chè dù mỗi này nhập sầu cho hông lọ chè mê xí đà tổ xí dàn xe tổ toàn tổ bệnh tổ tổ toàn tổ mê xí đà chè ơ thà nhà xà thì ai sẽ xà nè cú chì bông nè mỗi tổ nhà ký lì nè chế thanh nhà sản thì ai sản thì mấy sĩ đa nữa có chụp bút ký lọ ư mà ký thì tôi có tiền tụi nhà nó xếp thề hứ ư nhau ư tê ư chờ ẻ nữa chứ tôi chơi ư tê chờ mà chẳng ư dân nữa là ư muốn nữa ký sư chậm gì nữa nữa một cờ chơi cờ chơi nữa tôi tua ư cờ chỉ dân mà ký sư đa mấy sĩ đa thì ai muốn no nữa thanh nhà sản thì ai sản nữa cũng chụp bút này ký cũng mà đi chờ để cho nhà hầu nữa nhà tụi nhà nó nữa xếp thề xếp chỉ dùng lư nu ya nu chang to to chang ne te ne chờ có nhà to to nong da ha ya te nhà chỉ to chang ne te ne chờ lơ mà nhà nhỏ nhà te nhà chờ wa cứ wa ti nhỏ lơ je me si da te chờ tại đây trong nhà hầu ta je je nó je nhà te chỉ to chang ta nhà sa te a su sa ga te chờ je to nhà te li nhỏ nhà te nhà chờ nhà nhỏ nhà te nhà chờ je je nó cho thổ cơ thay nhà xã thế à sư sản gỡ cứ ti người ta là tàu rồng nâng nhà là tàu hộ đê để nó ngồi lục hàng thế ngồi lục thùng gỡ thì tu tu ta là nó ra ba hộ nó là một trò chơi gì nó nói cho cứ ti